sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Lefunga hatini Lamparao Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangthong inauguration khlai rwkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Aboni yagulono Lefungani rwngnokhlao khlaijakha kaisa luku kuthum panda. Haino hai rega samung khlaimani rang manya hwnwi Korbuk bwkhakseni tungtham lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Sangrong salo BJP Bishalgarh mondolni saktharmung bai Gram Chalo Abhiyan no rwgwi kaisa koksa panda khlaijakha. Manjakha MP Biplab Kumar Deb, MLA Sujanto Deb no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai srangsal sanjo jorao khoroksa chakrajwkni totrani chain segwi twlangkha sikok. Patimung Dharmanagar Chongmani amchaio. Patimungno twiwi Dharmanagar thanao khlaijakha FIR. Sangrong salo IPFT ni kaisa pandani bisingtwi 17 family ni 70 voters romkha IPFT bodolni bana. Asolo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Sunil Debbarma. Sangrong salo Mohanpur bwkhaksini kaisa private school no berai naikha Tripura State Child Protection Commission ni chairperson Jayanti Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Lefunga hatini Lamparao Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mangthong inauguration khlai rwkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Aboni yagulono Lefungani rwngnokhlao khlaijakha kaisa luku kuthum panda. Asalo puilano Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mangthongno inauguration khlaikha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi Lefungani rwngnokhlao khlaijakha kaisa lukuthum panda. Asalni lukuthum panda kok sana thangwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, TTAADC ni tatal sanlaimungrokno twiwi. Aboni yagulo koktwma thumnairok kok swngwi manmano twi sanani thangwi sakha, kami amchai gwnangwi nwngjaknai twini biyal wngwi tongmanirokno sokomornani hwnkhe nok nogo pipeline rwkhai simi wngglak hwnwi ayang twi twibo phainani nango hwnwi abono twibo tabuk bidal bidal naikolmung khlaijagwi tongo hwnwi tei aboni logiono swkangni haphangni naikolmungrokno twibo dal bidal koklam sai khwnarwkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Because we are very mindful that Amit Shah gave us the Bru Accord. We are very mindful that Indira Gandhi gave us TTAADC. So it looks like the national parties who are based out of Tripura sometimes seem to not adhere as much as the national parties do in center. But the job of a regional party, even Assam Accord was signed because of the movement of AASU and then AGP later, which came into being. So whenever the indigenous people of the Northeast have got something, whether it was the MNF Accord, whether it was the creation of the Meghalaya state, TTAADC, it has only happened because of the movement of regional parties and student bodies and organizations. So that is what I was highlighting. Sir, there are also some of the reports. Yes. At the same time, the government says that more than 87% of the household has been covered under. But do you see really that problem has been solved? Because pipeline is there, water is not there, and there are also allegations of corruption. I always tell the political parties and my alliance partner as well, don't go by what officials always say. Their job is to give you numbers. We are on the ground and our workers say that पानी नहीं मिला। DM बोल दिया पानी मिल गया तो पानी आ गया, वो नहीं है। जो ज़मीन में है, you are journalists, you all go down. We have our grassroots workers. They tell you that अगर पानी नहीं है तो पानी नहीं है। नल बनाने से सिर्फ आपका समस्या का हल नहीं होता, पानी को भी तो नल से निकलना चाहिए। पाइप बना दिया लेकिन पानी का सोर्स नहीं है, तो ये सब काम को भी हमको सॉल्व करना पड़ता है। And for that we need to work diligently, and that is what I have told everyone. That's it. Is there corruption also involved in this? In every level in India, Tripura is no different. But the job of us is to eradicate and minimize as much as corruption and as much as red tapeism as possible. Being part of the government also, you are raising this. I mean, I was not a part of the government for 30 years. That time also we raised it. Under, when BJP was in power, they also raised it. When CPM was out of power, they also raising it. But one has to admit that corruption is there in India, and if I try to say that there is no corruption in India, then it's a lie. And Tripura is a part of the system. The entire chain is there. But we have to minimize it as much as possible. That's what it, corruption is there in media as well. Corruption is there in every field, judiciary and NGOs, in political parties, in bureaucracy. It is there. A salni pandao manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, EM Runel Debbarma, EM Suhel Debbarma, ex MLA Rajeshwar Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Montri Biswaketu Debbarma, TWF ni achuphang Monihar Debbarma, social workers Sibanjali Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abono karwibo abo hai kheno kwbang kuk lukurokno phaimanjak phaimani mokolo kwlaikha. Lephungani simi Somirni kokthum, Chini Khorang. Haino hai rega samung khlaimani rang manya hwnwi Korbuk bwkhakseni tungtham lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Hasteo salbrumno thakliya mungsa ya khe mungsa patimungno rwgwi lahar kasulaimani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno sangrong salo haino hai talsani rega samung khlaimani rang manya hwnwi Korbuk bwkhakseni tungtham lamao lahar kasulaikha amchaini lukurok. Aswlo damba romwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Samung khlainai labour rokni sanlaimung salnwini bisingo rang rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi tapnokmung rwlaikha samung khlainairok. কিরে বসে? রাস্তা পথে বসে আমি পৌষ মাসে থেকে কাজ করছে, এরা কাজ করছে, টাকা এক পাইছি না। আমি কিছু খাওয়ান দাওয়ান লাগবো। তাহলে খানা টাকা নাই, টাকা নাই কইছে। তাহলে খানা না, টাকা না থাকলে কেমনে কাজ করে? হ্যাঁ? কি? হ্যাঁ। রেগার কাজ রেগা কাজ করছে 30 দিন। হ্যাঁ। এই, এখনো পাইছি না আমি টাকা। হ্যাঁ? পৌষ মাসে। আমি কইছে, রেগা টাকা, রেগা টাকা কি লাগে পাইছি না। খানা বলে টাকা নাই। তাহলে খানা টাকা নাই, কেমন করে কাজ করে দিছে? এত মায়া, সব মায়া না কাজ করছে। এখান থেকে নি, অরুণ কুমার পাড়া। পূর্ব মানিক দেওয়ান। করবুক? না, পূর্ব মানিক দেওয়ান এখানে। রেগা টাকা চাই। আজকা দুগাই দাও কালকে। নাইলে আরো আমি আজকা না দুগাই দিলে আমি আরো করবো, আরো কালকা করবো আমি। Abo hai lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha kuchuk ojamani samung khlainairok. Aboni yagulo kuchuk ojamani naikolnairok kok rwmani yagulo lahar kasumung rosawi naharjakha. Aswlo lahar kasujakmani bai khangnwi bwkhakno thanglaisu mwthakjakha. Abo bai thanglaisu khlainai lukurokni bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. Patimungno twi amsik nangwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo BJP Bishalgarh mondolni saktharmung bai Gram Chalo Abhiyan no rwgwi kaisa koksa panda khlaijakha. Manjakha MP Biplab Kumar Deb, MLA Sujanto Deb no khobwi tei kubun adongrok. Aswlo BJP Bishalgarh mondolni bisingo khobjak Prabhurampur Gram Panchayat amchaini boarding amchaio Gram Chalo Abhiyan no rwgwi kaisa koksa panda khlaijakha. Aswlni pandao kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb sakha, CPIM ni adongrok bororokno sak baithangni yakung bai bachanani sebriya, bororokno twiwi meeting simino khlaio hwnwi. ভালো নেতৃত্ব নেই, সেই কারণে বাংলাতে এত বড় জায়গা, এত লোক, এত কিছু থাকার পরেও বাংলা আজকে ভারতবর্ষের সবচেয়ে পিছিয়ে পড়া রাজ্য। এই কমিউনিস্টদের কারণে, কমিউনিস্টদের কারণে একমাত্র। তার জন্য আমি কমিউনিস্টের ব্যবস্থা ঘৃণা করি। মানুষকে স্বয়ংসম্পূর্ণ হতে দেয় না, নিজের পায়ে দাঁড়াতে দেবে না, কাজ করতে দেবে না। সারাদিন মিছিল করো, সারাদিন মিটিং করো। আরে কিয় করো ভাই? সারাদিন আমি জমিতে থাকলে আমার লাভ হবে, জমিতে 1 কিলো ধান বেশি হবে। বেগুন খেতে থাকলে দুইটা বেগুন বেশি হবে। না, বেগুন খেতে যাওয়া যাবে না, জমিতে যাওয়া যাবে না, সারাক্ষণ পার্টি অফিসে মিটিং, কাহাকে মিটিং এ, ডেইলি মিটিং, সন্ধ্যার সময় পার্টি অফিসে যেতেই হবে। বাজারে গেলে আপনি যদি বাজারে ব্যাগটা নিয়ে যান, আমিও তো বাজারে যেতাম, জামজুড়ি বাজার দেখতাম, সবাই বাজারে বিকেল বেলা আসে গ্রামের মধ্যে, আগে পার্টি অফিসে গিয়ে একটা বাজারের মধ্যে চক্কর দিতে হবে, সবাই লাইন দিয়ে এসে ব্যাগে লইয়া লইয়া ইনকিলাব জিন্দাবাদ, ইনকিলাব জিন্দাবাদ করে বাজারে 100 মানুষ, 50 জন দিয়ে আছে, একটা মিছিল করব। মিছিল শেষ, তারপর আপনি বাজারে কেনাকাটা শুরু করবেন। Aswlni koksa pandao manjakha MP Biplab Kumar Deb, MLA Susanto Deb no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno salbrumno BJP ni saktharmungwi juda juda mondolo thangwi khlaijagwi tongo Gram Chalo Abhiyan. Atang bwtangno rwgwino sangrong salo Bishalgarh mondolo khlaijakha Gram Chalo Abhiyan. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Haino hai srangsal sanjo jorao khoroksa chakrajwkni totrani chain segwi twlangkha sikok. Patimung Dharmanagar Chongmani amchaio. Patimungno twiwi Dharmanagar thanao khlaijakha FIR. Hasteo aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sikorokni bangmari teibo kwbang khlaiwi nukjagwi tongmani koktwma. Laithangnai swrangsal sanja jorao Rono Chaudhary mungwi khoroksa chakrajwkni totrani chain segwi tlangkha sikok. Patimung Dharmanagar Chomoni amchaio koktwmani bisingtwi sawi mankha, Rono Chaudhary tangnokni kiphilwi tongmani jorao tubori rangchakni chain totrani segwi tlangjakha hwnwi. কিতা হইছে ঘটনাটা? ঘটনা হইছে, আমি অফিস থেকে আইতে সময় ওখানে বুথটার সামনে দাঁড়াইছি আর কি। দাঁড়াইছি আর কি। আর একটা বাইক আইছে, আইয়া গলার চেইনটা টান মারি নিছে, নিয়ে এক রুশে গেছে গিয়া, পাওয়ার। কয়জন আসলো তারা বাইকো? তা লক্ষ্য করছি না আমি। আচ্ছা, আপনার নাম কি? চৌধুরী। কোন অফিসে চাকরি করেন আপনি? SDM office. আচ্ছা। ও সামনে কোয়ার্টার সিনবা, আমরা সবাই ক্লাব ও কোয়ার্টারে থাকি। বাড়িটা কই? ওই তো মধ্য নোয়াপাড়া SDM staff quarter. Patimungno kitingwi Dharmanagar thanao khlaijakha FIR. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Paithago patimungno yago naharwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo IPFT ni kaisa pandani bisingtwi 17 family ni 70 voters romkha IPFT bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Sunil Debbarma, Block Chairman Ratan Debbarma tei Division Committee ni achukphang Dhananjay Reang no khobwi tei kubun adongrok. Aswk East Lokhipur Village 36 Mile ni IPFT tangnogo kaisa pandani bisingtwi 17 family ni 70 voters romkha IPFT bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Sunil Debbarma, Block Chairman Ratan Debbarma tei Division Committee ni achukphang Dhananjay Reang no khobwi tei kubun adongrok. IPFT long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. IPFT long live. Jotono hambai. Tini chini East Telangana Division IPFT party chini Muiyakami RD block ni bisingo Purbo Lokhipur ADC village ni 17 family, 70 voter, bibhinno rajnoitik dol yakarwi chini IPFT ni Tipraland ni chobano borok hamjagwi borok chini oro jogdan khaipaikha, chini IPFT bana romphaikha. Borokno tini chwng East Telangana Division pokho theke ebong sara Tripura rajyoni party, IPFT party ni pokho theke borokno khabai khukbai lamsogwi chwng naharo. Bwskango chini choba, Tipraland choba chwng khai thanai, borokni chini o bisas naharwi teisa chini oro borok tini phaikha. Chwngbo kha kuphur yachak soka. Kajai chini o IPFT party ni je uansukmani chini imang jotono saimano 2019 18 ni sorkar phaimani pore cabinet o pass khai rohorjak TTC omo wngnai, oboni sacha chini andolon tongnai, Tipraland ni andolon. Abo chwng sara bosor maya sak chwng rajniti khaina bagwi borok bo chwngno phan di phainai. Taibo phai tongo bwskango, bwskango obo hai kheno chini tini jaga jaga se program khai tongo. Chini o koyek din bisingo koyekta jaga se program, joining program khainai. Hingkhe oboni bagwi norokni thani media torok theke jotono jate sara Tripura rajyoni borok nukmani tei saimana tei, tei jotono saimano chini IPFT party, emon party, kebo je saimaya chwng chini IPFT ni je rule, IPFT ni je niti, obo CPM ni chwng message rwo, chwng oboni bagwi tabuk jotono sara Tripura rajyoni borok rok jekhane sekhane tongnai rok, anasi kanasi jere tongnai rok, chini oro teisa kiphilwi phai tongo, oboni bagwi borokno chwng sara Tripura rajyoni borokno phaio, koyo, jotono phaina wngthu, norok jotono saimano chini Tripura rajyoni poristiti tamo wng tongkha, bo jaga thang soknai, oboni bagwi chwng media ni bisingtwi jotono chwng koyo jate IPFT teibo kwbang khai phainani bagwi. Hambai. Telamrani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Mohanpur bwkhaksini kaisa private school no berai naikha Tripura State Child Protection Commission ni chairperson Jayanti Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk o school admission no bwskango tonwi Mohanpur bwkhaksani bisingo khopjak Bhuban Tripura Vidya Mandir rwngnok berai naikha Tripura State Child Protection Commission ni Chairperson Jayanti Debbarma. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Tripura State Child Protection Commission ni Chairperson Jayanti Debbarma admission no twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha. প্রথমত সবাইকে আগাম শুভেচ্ছা জানাচ্ছি আমাদের Tripura Commission for Protection of Child Rights, অর্থাৎ ত্রিপুরা রাজ্য শিশু সুরক্ষা অধিকার কমিশনের পক্ষ থেকে। প্রত্যেক ত্রিপুরাবাসীকে আমাদের তরফ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে চৈত্র সংক্রান্তি, শুভ নববর্ষ, বাংলা নববর্ষ এবং গড়িয়া পূজার উপলক্ষে সবারই শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। এবং আমরা সবাই জানি এপ্রিল মাস প্রত্যেকটা বছর, প্রত্যেকটা এই বছরটা আসে, প্রত্যেকটা স্কুলেরই নতুন বছর, প্রত্যেকটা স্টুডেন্ট এক একটা নতুন ক্লাস জয়েন হচ্ছে। সেই উপলক্ষে আমাদের কমিশনের তরফ থেকে প্রত্যেকটা স্কুলে আমরা ভিজিট করি, যেন বাচ্চাদের সুরক্ষাটা দেখা হয় এবং বাচ্চারা যেন স্কুলে আসা যাওয়ার ক্ষেত্রে বাস যে ব্যবহার করে, সেখানে যেন ক্যাপাসিটির বাইরে কোনো বাচ্চাকে যেন নেওয়া না হয় এবং বাচ্চাদের বইয়ের বোঝা যেন কম থাকে, তাদেরকে এক্সট্রা কারিকুলামের যেন সজাগ সেইভাবে প্রত্যেকটা বিদ্যালয় দেখে বা প্রত্যেকটা বিদ্যালয়ে যারা ইনচার্জ বা প্রিন্সিপাল, তারা যেন বাচ্চাদেরকে সুরক্ষার দিক দিয়ে বিশেষভাবে তাদেরকে লক্ষ্য রাখে। এই উপলক্ষে আমরা প্রত্যেকটা স্কুলে ভিজিট করছি, যাতে প্রত্যেকটা বিদ্যালয়ের বাচ্চারা যেন সুরক্ষিত থাকে সেই বিষয়ে, এবং প্রত্যেক অভিভাবকরা যেন এ বিষয়ে যেন সুরক্ষিত থাকতে পারে বাচ্চাদেরকে নিয়ে, এই বিষয়ে অ্যাওয়ারনেস করাটা আমাদের লক্ষ্য। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Lefunga hatini Lamparao Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangthong inauguration khlai rwkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Aboni yagulono Lephungani rwngnokhlao khlaijakha kaisa luku kuthum panda. Haino hai rega samung khlaimani rang manya hwnwi Korbuk bwkhakseni tungtham lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Sangrong salo BJP Bishalgarh mondolni saktharmung bai Gram Chalo Abhiyan no rwgwi kaisa koksa panda khlaijakha. Manjakha MP Biplab Kumar Deb, MLA Sujanto Deb no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai srangsal sanja jorao khoroksa chakrajwkni totrani chain segwi twlangkha sikok. Patimung Dharmanagar Chongmani amchaio. Patimungno twiwi Dharmanagar thanao khlaijakha FIR. Sangrongchalo IPFT ni kaisa pandani bisingtwi 17 family ni 70 voters romkha IPFT bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Sunil Debbarma. Sangrongchalo Mohanpur bwkhaksani kaisa private school no berai naikha Tripura State Child Protection Commission ni chairperson Jayanti Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. BJP ni 46 Foundation Day ni rwgwi Gram Chalo Abhiyan khlaijakha. Manjakha Hukbar Montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun adongrok. Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP long live! Long live, long live! BJP long live! Long live, long live! BJP long live! Long live, long live! Aswk BJP 46 Foundation Day ni rwgwi hati barsa romwi Gram Chalo Abhiyan panda khlaijakha. Aswk Mohanpur Mondol Rangachara Panchayat ni cha bagan amchai berai naikha Hukbar Montri Ratan Lal Nath. Abo hai kheno aswk Montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun adongrokbo manjakha. পুরা এখন পাবেন একদম গ্রিন, মানে ফ্রি বিদ্যুৎ, অর্থাৎ সোলার লাইটে আমরা বিদ্যুৎ। শুধু এই রাঙ্গাছড়া গ্রাম সভাটা পুরাটাই। পৃথিবীতে আর কোনো রাজনৈতিক দলের এত সদস্য সংখ্যা নেই। এরা আমাদের বিজেপির আগে ছিল China communist party, তাদের 9 কোটি 40 লক্ষর মতো ছিল সদস্য সংখ্যা। এখন পৃথিবীতে সবচেয়ে বড় পার্টি হলো ভারতীয় জনতা পার্টি এবং এর কার্যকর্তার সংখ্যা হলো 13 কোটির মতো। তো আমরা এই দিন, এই যে সপ্তাহব্যাপী আমাদের কর্মসূচি, কোথাও কোথাও আমাদের স্বচ্ছ অভিযান চলছে, স্বচ্ছতা অভিযান চলছে, অঙ্গনাদি সেন্টার পরিষ্কার করা হচ্ছে, স্কুল পরিষ্কার করা হচ্ছে, বাড়িঘর পরিষ্কার করা হচ্ছে। এই সব জায়গায় আমাদের কার্যকর্তারা ইনভলভ হচ্ছে। আজকে মোহনপুর বস্তি এলাকা, এটা আমাদের একটা প্রোগ্রাম যে বস্তি এলাকায় গিয়ে চা বাগান, বস্তি বা যে কোনো গ্রামে গিয়ে সেই এলাকার খবর নেওয়া এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যে এই সরকারের যে কেন্দ্রীয় সরকারের কর্মসূচি, রাজ্য সরকারের কর্মসূচি, কি কি করেছি, কটা ঘর করেছি, কয়টা বাড়িতে পানীয় জল দিতে পেরেছি, কটা জায়গায় রাস্তা হয়েছে এবং অন্যান্য কি সুবিধা দিচ্ছে, বিদ্যুৎ আমরা দিতে পারলাম কিনা, সোলার বিদ্যুৎ দিতে পারছি কিনা, সবটা জন্য আজকে আমরা গ্রাম চলো অভিযানে আজকে অংশগ্রহণ করেছি। আমি নিজেও একজন কার্যকর্তা, মন্ত্রিত্ব পরে আগে কার্যকর্তা, আমরা সেই জন্য কার্যকর্তা দেবতুল্য বলি। তো এটাই একটা কর্মসূচির একটা অংশ হলো এই মোহনপুর চা বাগানে আসা। আরও আপনাদের কাছে আপনার জানার জন্য বলছি, আমরা রাঙাছড়া গ্রাম প্রায় 600 পরিবার আছে, আমরা সবটা পরিবারকে আমরা সোলারের অন্তর্ভুক্ত করতে চাইছি এবং ত্রিপুরাতে এটাই প্রথম হবে সোলার গ্রাম, মানে প্রত্যেক বাড়িতেই বিদ্যুতের লাইন থাকলেও আমরা সেই বিদ্যুতের লাইনের সাথে সোলারকে লিঙ্ক করে দিচ্ছি, যাতে কোনো বাড়িতে বিদ্যুতের বিল দিতে না হয়, অর্থাৎ যতটুকু সম্ভব যাতে কম, এখন যে বিদ্যুৎ বিল দেয় এর থেকে, যেমন এখানে আমরা প্রায় 60 কিলোওয়াট আমরা বিদ্যুৎ উৎপাদন হতে যাচ্ছে। আমরা দেখেছেন একটু আগে এখানে বিরাট সোলার প্ল্যান্ট, সুতরাং 60 কিলোওয়াট, অথচ ওদের মাত্র খরচ হয় 15, 16, 20, 22 কিলোওয়াট। বাকিটা কোথায় যায়? বাকিটা সরকারের কাছে যাচ্ছে, সরকারের কাছে যাচ্ছে। সে সরকার এতে নিজেরা, তার মানে তারাও বিদ্যুৎ উৎপাদক। আজকে পালাটানা বলতে হয় না, আজকে রামচন্দ্রনগর বলতে হয় না, রুকিয়া বলতে হয় না, আজকে ওরাও বিদ্যুৎ উৎপাদক। আগে ছিল বিদ্যুৎ গ্রাহক, এখন হয়ে গেল বিদ্যুৎ উৎপাদক। এই যে আমি নিজের দেশকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য আমরা যে চেষ্টা করছি, এটাই আমি। Bureau Report, Chini Khorang. বাংলাও বুঝেছে না এমন একটা অবস্থা। Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Montri Santanu Chakmani yak romwi Melaghorni DCM tei kaitham tohsilni kwtal tangnok inauguration khlaijakha. Manjakha Panchayat Chairman Sarda Chakraborty, SDM Mohendra Kombi Chakma kosong. তিনটি নবনির্মিত তহসিল অফিস। Aswk puilano pandao manjaknai narwuairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha manjaknai narwuairok. Paithago ribbon kwchak rawi kwtal DCM tei Toshil tangnok inauguration khlai rwkha Montri Santana Chakma. Aswkni pandao manjakha Montri Santana Chakma, Panchayat Chairman Sharda Chakraborty, Supriya Das Dotto tei SDM Mahendra Kambe Chakma kosong. যে আত্মনির্ভর ভারত করা, আত্মনির্ভর ত্রিপুরা করা, তার জন্য বিভিন্ন প্রকল্পের মাধ্যমে বিভিন্ন স্কিমের যে প্রকল্পগুলো যে আমাদের রয়েছে, সেইগুলো যাতে অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত পৌঁছানো যায়, যাতে সেই অন্তিম ব্যক্তি, অন্ত্যোদয় ব্যক্তিকে সামনের সারিতে নিয়ে আসা যায়, সেই দিশাতেই, সেই লক্ষ্যেই বর্তমান সরকার কাজ করছে। তারই একটা অঙ্গ হিসেবে আজকে যে তিনটি তহসিল অফিস, পাশাপাশি যে আমাদের ডিসিএম অফিস যে উদ্বোধন, বিল্ডিংয়ের উদ্বোধন আজকে হচ্ছে, তারই একটা আমি অঙ্গ মনে করি। কেননা যে কোনো একটা কাজ আমরা যদি করতে চাই, কোনো একটা ডকুমেন্টস তৈরি করতে চাই, তখনই কিন্তু তহসিল অফিস বাদ দিয়ে আমরা করতে পারবো না এবং ডিসিএম অফিস বাদ দিয়ে আমরা করতে পারবো না। তার জন্য আমাদের সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ কিন্তু আমরা বার্থ সার্টিফিকেটই করি, আমরা ইনকাম সার্টিফিকেটই করি, আমরা বিভিন্ন ধরনের পিআরটিসি, এসটি যাই হোক, ওবিসি হোক, যাই হোক, আমাদের কিন্তু সেই অফিসগুলো বাদ দিয়ে আমরা করতে পারবো না। তার জন্য এই অফিসগুলো অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ জাতি জনজাতি প্রত্যেকের ক্ষেত্রে। তো আমি আশাবাদী যে আমাদের এই অফিসগুলোর মাধ্যমে এই এলাকার যারা বসবাস করেন তাদের জন্য অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ এবং কাজে লাগবে, অনেকেই উপকৃত হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Ma Rupamoyi Mahashakti Ashram Tripura bedekni saktharmung bai thwi rwmani panda khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai narwuairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo Ma Rupamoyi Mahashakti Ashram Tripura bedekni saktharmung bai thwi rwmani panda khlaijakha. Pandani paithago thwi rwmani thaino berai naikha manjaknai narwuairok. ধর্ম তো মানে সেবাই। আমাদের এই মা রূপময়ী মহাশক্তি, যে এখানকার যেটা আছে, তাদের উদ্যোগে আজকে রক্তদান শিবির আয়োজন করা হয়েছে বা রক্ত উৎসবে। আমি প্রথমেই ধন্যবাদ জানাই। ধর্ম তাদের কাছে পাঠানো, ধর্মকে সেবা হিসেবে গ্রহণ করে সামাজিক দায়িত্ব এবং সামাজিক কর্তব্য হিসেবে তারা আজকে উদ্যোগ গ্রহণ করেছে। আর আমি বেশ কয়েকটা প্রোগ্রামে ওদের আগেও এসেছিলাম। ওখানে যিনি এই আগরতলা শাখার পরিচালক, মেইন পরিচালনায় মহিলারা কিন্তু কাজ করছে। আমি বলবো রক্তদান আমরা মহৎদান করি এই কারণে, কারণ রক্তের কোনো বিকল্প নেই। আজকে যারা রক্ত দিচ্ছেন, তারই রক্তের বিকল্প, তাদের মানবতা, মানসিকতা হচ্ছে রক্তদানের বিকল্প, রক্ত হচ্ছে তারাই। এবং আজকে যারা রক্তদান করছেন, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই, কারণ তারাই জীবনের শ্রেষ্ঠ, পরমহান শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম তারা পালন করছে। আমাদের এই রাজ্যে যে 12টি সরকারি অনুমোদিত ব্লাড ব্যাংক আছে এবং কিছু বেসরকারি ব্লাড ব্যাংক আছে, তার রক্তের যোগান এবং চাহিদা মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই রক্তদান উৎসব বা রক্তদান শিবির। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Hejamara Surendranagar School thwngnok khlao cricket match chengjakha. Manjakha EM Rabindra Debbarma, Zonal Chairman Sunil Debbarma tei social worker Shibanjali Debbarma kosong. Aswk puilano pandao manjaknai narwuairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo bat ball bai cricket match no chengwi rwkha EM Rabindra Debbarma. Abo hai kheno asalo first prize mannairokno rwjaknai 1 lakh, second prize rokno rwjaknai 50,000 tei third prize hwnkhe rwjaknai 15,000. Abo hai hwnwi no sakha EM Rabindra Debbarma. A match Hejamara Surendranagar School thwngnok khlao chengjakha. Manjakha EM Rabindra Debbarma, Zonal Chairman Sunil Debbarma tei social worker Shibanjali Debbarma akosong. Chini media rokno tini TTAADC chini bini MDC Development Fund ni chwng oro chini oro 21, 22 ta VC tongo. Protekti VC o chwng borokno chini mo cricket ni setbak nai. Hingke abono rwksawino chwng kaisa chini oro kainwi sub zonal tongo, kaisa khe Sumli tei kaisa khe Hejamara. O kainwi o sub zonal ni bisingono chwng kaisa yar bandorok yar kichingni, kiching kamaini je thwnglaimung, wngya khe friendship cricket 12 ni over ni khela bwthwngna thang tongo. Oro omono chwng tini sana muchungo chini chwrairok, basa chini Tiprasa siklarok tabuk je drugs bai ba wngya khe pheknai manwirok chai tongmani, aro hoite chwng hachal khaida manno. Chini khela jotto bisiono football bo rijak kha, volleyball bo rijak kha, khe tamo khe cricket. Hingke chwng taibo rinai, tini ek set, ek set khe rohornai. Chwng next o, o sapta ba o talni bisingono, Goriani bisingono chwng tei bakirokno jara maya. Maya bolte omoya, chwng je mat kwrwi, omuk kwrwi je jati sankhe chwng rimaya. Karon omoni kaisa kaisa ni dam bo tongo. Aboni bagwi chwng tini kwchangno muchungo jotto amchaini chini lukurok chwng borokno ma chubanai, chini chwrairokno teibo thwng kholao ma tlangnai, guardian rok bo hai kheno daityo ma nanai. Kaham khai chwng jodi thwngwi mankha hwnkhe India o kwbangma chini Tripura hasteni, bishes khe chini Tiprasarok kwbangma bumung khlai tongo. Moni Shankar Murasing ni kok to chwng to sai lab kwrwi, bo bwswk sakao kasai thangkha. Amo hai khe kwbangma khela o chini borok rok tabuk thwngwi international o thangwi nai kwbangma tabuk thwnglai tongo. Judo theke chengwi nai chini Sumna, tamo Sumdev Debbarma songrok borok je jaga tlang thangkha, abo to sangadik kokrok. Amo bagwi chwng a jaga thangmaya phano chwng jeno kaham khai thwnglai thung, kaham khai jidi thung. Chwng tini ni match o first jara mannai bongno 10,000, second hwnkhe borokno chwng 5,000. Obo je, obo bagmani, obo bo o bagmani no taisa thwng mwthwng wnai chwng. O mwthwng tani hwnkhe chwng jara first prize rinai chwng 1 lakh, second 50 lakh, 50,000. Aboni pore runners no khe 25. Omo hai khe chwng rwui, karon teibo chwng khatung rwna nangnai. Protekta kamini club rokno tabuk chwng teibo khatungna nangnai, club ni bisingtwi kwbangma pheknai manwi chanai rokno romwi chwng bongno awareness khaibo borokno ontoto nesa mukto chwng khlai mankha. Hejamarani simi Somirini kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আসলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প।